L'ultima volta no l'eri vicino a me, a Legnano. Vai, dai. Mare, più stretto, più stretto. Manu! Manu! Lascia Peo, Manu! Calma, calma, Oli. Destro, destro. Dai, dai, continua, dai, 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 dai. Sandro! C'è il portiere e il terzino è vicino, vai tu! Vieni dentro, Sandro! Vieni dentro! Dai, Gioele!